Né le 22 février 1732 en Virginie, George Washington grandit dans une famille de planteurs et développe très tôt des compétences en topographie en travaillant comme arpenteur, ce qui lui permet de bien connaître les territoires américains. Il commence sa carrière militaire pendant la guerre de 7 ans, où il acquiert de l'expérience malgré des débuts difficiles. Mais c'est surtout durant la guerre d'indépendance des États-Unis qu'il s'impose comme un leader incontournable. Nommé commandant en chef de l'armée continentale en 1775, il réussit à transformer une troupe mal organisée en une véritable armée. Il mène des actions décisives, comme la célèbre traversée du fleuve Delaware en 1776, suivie de la victoire de Trenton, qui redonne espoir aux insurgés, puis la victoire finale à Yorktown en 1781, qui met fin à la guerre. Après l'indépendance, Washington joue un rôle essentiel dans la construction du nouvel État. Il préside la Convention constitutionnelle de 1787 et contribue à la mise en place d'un système politique stable. En 1789, il devient le premier président des États-Unis et pose les bases du fonctionnement du pays en créant les institutions gouvernementales, en renforçant l'autorité de l'État et en adoptant une politique de neutralité face aux conflits étrangers. Il s'appuie notamment sur des personnalités comme Alexander Hamilton pour organiser l'économie nationale. Durant sa présidence, il prend aussi des décisions importantes comme la gestion de la révolte du whisky en 1794, affirmant ainsi le pouvoir du gouvernement fédéral. Réélu pour un second mandat, il refuse cependant de se maintenir au pouvoir au-delà de 2 mandats, établissant une tradition démocratique majeure. Après avoir quitté la présidence en 1797, il se retire dans sa propriété de Mount Vernon, où il meurt le 14 décembre 1799. Aujourd'hui, George Washington est considéré comme le père fondateur des États-Unis, un homme qui, par son leadership, son sens du devoir et ses nombreuses actions militaires et politiques, a profondément marqué l'histoire de son pays.